Khailainai hi tak jora uansuk tongo. Nirok jotono tai sing sing lai kha, Bijoy Utsav masa lai liya rok hi kisa bwkha o dukhu nang lai khna. Hingke bubagrani uansukmung Bijoy Utsav palaibani, Bijoy misil palaibani ya. Bo sa ha bubagra, nirok aswk khatung ha hingke, o khatungmani no phunukmani bangwi nok gana gini ni je chukya bikra tongnai no chubadi bubagra je message rwmani. Omo hai se chini Tiprasa ni kwbangma tabuk masa manwi ya tongo, bikra tongo, chwng vote kwplai wnglaimani, jodi si khatung laila hai khe, je khatungma mani chubadi hai se bubagrani. Ani khe chwng Bijoy misil, Bijoy Utsav khai hai khe o kechen dol no loi jaromani hai wngo. Hingkhe o kechen dol bo chini Tiprasa ble, nini takhuk ble, nini nok ganani takhuk. Hingkhe nwng si bono chela hok, chela hok, chela hok hin hwn khe ba bo chwng bai o thansa o pho phailiya wngnai ha. Hingkhe chwng borokno bo thansa o ma tubunai chini Greater Tipraland nalaibani bangwi. Chini Tiprasa ni yoknani lama ekmatro Greater Tipraland, chini bubagra samani. Hingkhe boni imang Greater Tipraland tobowani. Hingkhe chwng Greater Tipraland tobowani hingkhe tabok se chwng Bijoy Utsav palaiwi se chela hok, chela hok, chela hok hingkhe o chini nok gana gini chini takhuk bukhuk rok chini loge phainai de, jibono phaiya. Hingkhe hani bangwi tak chwng vote paimani yagulo chwng tabok BJP, CPM, Congress, INPT, IPFT, Tipra Motha tei koisa si kwrwi kha, chwng joto si thansa. Tabok bwskangni bangsi chwng teibo kwrak choba ma khlainai chini dophano phiyokmani bagwi. Omo se chini bubagrani koimung. Hingkhe tini norokno haini hai Chabi tong bwle. Yaphamani bisingtwi tei kaisa koini muchung phio. Tabok chwng bwskango je chini oro kisa masa ADC haphangni bwkhaktwi kisa masa manjaknai chajaknai rogo bahai rogo ma maya rani holaya ta kaham khe ma choli lainai. Ani khe limited fund nirok jotono sai mano ADC ni rang mungsa rajyo sorkar no nai hai khe mungsa kwrwi. Hai phano chwng je wngmani kaham khe je chukya kokno chwng chuba lainai hai hwnwi uansuknai. Ar jara daityo manai oro ponchayat chalokmani bwskango daityo bo manai. Borokno bo ang koini muchungo, agini culture, CPM wngthung, Congress wngthung, nini BJP wngthung, je agi member rok ni tonglaimani je culture bono chwng maya kalainai. Chuwak nwnglaiwi chwng thangwi hwnkhe chwng nungwi nono rega rang bai hakhe phaidi. Omo hai bai chini dopha mukti maya. Chwng omo daityo maha hinkhe omo haino sacrifice ma khainai. Jeta chini bubagra dophani bangwi thung sacrifice khaiwi tongmani. Chwngbo o bo hai khe nunglaimani, chalaimani no phano je oroni ponchayat ni leader wngnai ble borok bo, bo bo sacrifice ma khainai bo haino. Aske se chwng bubagrani je imang tongmani no mwkhang khlai mano. Bubagra sai chwng bo charwmaya, chwng joto ma charwlainai. Tak chwng oroni o tangmani bagwi poja berjak kha, chwng simi bo charwmaya. Nirokni suggestion nangnai, elaka jemon tei simpro rok laimani hai, omo elakani suggestion, elaka develop khaimani bagwi. Kaisa jaga o mai borjanai kheto tongo, mai bai motamuti unnoti wngo. Tei kaisa o mai borjanai kwrwi wngo. Elaka bhittik bahai khe development khaimano bono elakani suggestion chwng government ni thani o put up khaimao, salaimao. Hingkhe omo hai khe se bwskango chwng development khainai. Hingkhe ang aswk tei saliya, tani hingkhe jora tamo sinai jotoni norok bo kwbangma naising tongmani. Mai rok o phaibai sinai baksa mai phaiya rok. Hingkhe aswk no wnglaigra sinai, next time o chwng phailainai, malainai. Joto bai agi tongma hai khe tonglainai. Tak chwng CM ma, ang CM ma ha hwnwi koisa bai ta pharwi thangya, nirok je agi tongmani bo hai kheno tonglainai. Chwng sadharon borok, omo bubagra bo bar bar sao, ang bo tabok ma saphio, omo power sarsa ni bangwi se, tabok oro gari kaima tongmani bo sarsa se, khana ang bikhra ma se wng painai, tabok bikhra mano. Hinkhe sadharon borok, sadharon borok khe tonglaimani chao. Oroni bo hai sarsa wng ha, hin koisa no sak nangwi omo hai wngnai khe tabok je agini tongmani hai no tongnai. Jotono hambai. Hinkhe.